من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "الصمت خير كله وقليل فاعله." Bermula badiam itu 100% mengandung kebaikan, tetapi sedikit sekali orang yang memakainya. Nang ngaran badiam tah bagus banar, ujar Nabi, tapi sedikit urang nang mamakainya. Artinya banyak napa tah? Banyak nang omong daripada nang pandiam. Ulama meneliti jalan untuk mencapai sifat nang bagus ini atau akhlak, yaitu pendiam, yaitu infirad anil khalqi, menyendiri dari gaulan. Itu penelitian dari ulama sudah. Selama kita masih bergaul, kada kawa maamalakan badiam. Urang bagaul mesti bapander. Lamun sudah sarongonan duduk bapander jua sampai ka selatan. Itu dokter jiwa nang ampun urusan. Sarongonan duduk bapander jua. Sedang ka selatan. Lihat aja utang banyak di bank, Pak. Utangnya babunga pulang. Bungulnya sorong bautang, bunganya balabih, bayar-bayarnya balabih. Bausaha balum tentu lagi kita berhasil. Utang musti dibayar, sedangkan utangnya labih bayarnya daripada nang diambil tadi. Diambil semiliar, bayarnya tangah 2 miliar. Anu sebagai apa ngarannya, borok rumah dan pahumaan. Berapa sudah di dunia ini urang nang rumah disita oleh urang. Pahumaan sertifikatnya diambil urang. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Kalau ada seorang yang sudah tercebur, jangan yang lainnya ikut. Cukup yang satu itu menjadi pelajaran bagi yang lain. Cina gagilaan gara-gara utang kada kawa mambayari bunganya, kada usah lagi ya, Cina nang lain bautang ka situ pulang. Biar basarah diri inya mautangi. Bungul kita, utang 1000 bayar 1000 gin balum tentu kawa bayar. Sebab kita bausaha kada tentu untung. Utang tatap sudah, jadi utang tu yakin, bausaha ragu-ragu lagi berhasil dan kadanya. Al-yaqinu la yuzalu bisyakki. Sekarang yang terbaik, hindarilah dari berhutang. Walaupun berhutang tidak pakai bunga dibolehkan oleh agama. Jelas kan? Hindari. Kasian anak bini kita kalau kita mati kecelakaan atau mendadak, sedangkan kita punya hutang yang ditagih urang anak bini kita. Dua musibahnya, musibah kematian, musibah bayar hutang. Apalagi hutangnya baranak, bacucu, babuyut, baintah, bacicit, baguyut, bagani. Nang itu adalah semua pekerjaan daripada Yahudi. Jelas kah sudah? Kita orang Islam bukan Yahudi. Itu semuanya pekerjaan Yahudi. Yahudi itu adalah anak buahnya Dajjal. Dajjal baluman lagi keluar, anak buahnya udah. Yahudi anak buah Dajjal mangarang buku, buku kesehatan, buku ekonomi, buku politik, buku keamanan, buku pertanian, buku perdagangan. Si Dajjal, anak buah Dajjal mangarang buku. Urang Islam manukar buku itu, lalu malaksanaakan bagaimana cara badagang supaya sikap sugih dengan jalan begini, begini, begini. Padahal kadada di kitab Allah, kadada di kitab agama, kadada. Takunakan lawan ulama, bingung ulama manjawab, kadada tulisannya. Kaulnya kaul Abu Handak. Inilah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Rasulullah. Berjaga-jaga. Marilah berdekat kepada ulama ahlullah supaya kita mendapat siraman daripada ilmu-ilmu beliau, supaya kita mendapat akan keselamatan, yaitu mewaspadai diri kita. Jangan taumpat-umpat akan didikan-didikan di setiap bidang daripada anak buahnya Dajjal, yaitu Yahudi, yang udah menyebar buku-buku karangan Yahudi itu di mana-mana dan di seluruh apa keadaan. Cara Yahudi, muridnya Dajjal, baulah potongan pakaian babinian. Pakaian lalakian. Lalakian kaini pakaiannya. Kalu dahulu kan salawar kantat nang tabuka pusat. Nah, itu. Ya kan? Nang salawarnya luas muntung nang di bawah sampai sapatu dimakannya. Kalau bibinian bahari rok mini, midi bahari. Tahu wahini nang apa kah? Itu ada bukunya, buku cara-cara memotong pakaian itu dan cara menggunakannya. Sesudah dipotong, dipakai, cara bajalan waktu memakai itu nang kaini lenggang-lenggoknya. Diperagaakan. Nang kakaya sekarang ini nang berkuasa di dunia adalah anak buah Dajjal. Kita di bawah kekuasaannya. Tapi kita jangan lupa, kita yakin bahwa Dajjal dan bubuhannya itu masih di bawah Allah jua. Malahan kita yakin, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Kita yang lebih di atas dari mereka, bukan mereka di atas dari kita. Artinya, janganlah kita menurut cara-cara mereka. Yang tahu adalah guru agama nang mangumpul syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Semoga kita mendapat madat atau berkah dari guru-guru yang demikian, supaya kita jangan taumpat partai Dajjal atau partai Yahudi. Potongan rambut ada. Dajjal baulah Salonpas. Jadi jaka mata babinian itu bulu matanya panjang, diulahkan badudi. Di atas bulu mata biru, kaning disasak, diganti lawan spidol. Pipi habang, bibir biru, gigi hirang. Coba lihat gigi Betty. Lafia. Semua tayangan-tayangan dari orang-orang Yahudi, semua adalah mendidik umat Islam. Kalau umat Islam mau dididik, sekolah. Cara-cara berkumpul laki istri Yahudi dan Dajjal sudah mengirim kaset CD-nya yang disebut porno. Bagaimana cara mencari kenyamanan untuk berkumpul laki istri? Orang Islam menjadi muridnya bisi kaset itu. Lalu menurut, kada ingat lagi lawan bagaimana guruku nang di Madinah berkumpul lawan istri beliau. Kada bebismillah-bismillah lagi. Ngintu aja lagi. Persis kaya kuda, kaya anjing. Lamun maulah anak tu caranya cara anjing, anaknya kelakuan pas kena hidupan. Jilat, menjilat. Iya, iya. Kenapa kaset-kaset porno itu? Kenapa sampai cara-cara pakaian-pakaian yang membuka aurat itu sampai ke daerah kita? Karena penjaganya kebobolan. Penjaga gawangnya kebobolan. Apa penyebab kebobolan? Banyak di antaranya adalah kalah dengan tapal dan suap. Memang kada boleh nang kaya itu masuk, tapi kenapa masuk jua? Nang menjaganya kalah dengan amplop. Itu di antaranya, di antaranya. Jadi harus nang ditugaskan masalah di situ betul-betul amanah. Jangan memandang amplop, sesuai dengan sumpah jabatan. Di antara sumpah jabatan, tidak menerima sogok dan tapal dari mana dan bagaimanapun. Demi Allah. Kada gampang. Tapi sekali melihat amplop pina kandal, lamah jua. Masuk kaset porno. Minuman keras sekarang tambah banyak dari bahari. Narkoba malah direncanakan untuk baulah pabriknya di Kalimantan Selatan oleh si iblis nang merencanakan. Karena inya tahu Kalimantan Selatan Martapura adalah paling kuat fanatik agama. Jadi istilah orang perang, kalau dulu itu kan caranya melumpuhkan musuh itu dua. Pertama, bandara harus dirusak dengan bom. Dua, jambatan. Kalau sekarang, ulama-ulama nang bujur itu adalah bandaranya, harus diseret ke penjara atau diberi makanan yang diracuni. Cara meracuninya harus ada muallafah, seorang yang kafirah masuk ke agama Islam, orangnya cantik rupawan, orangnya bisa masak makanan, orangnya lemah lembut, akhlaknya bukan itunya. Masuk Islam, kawin dengan pak kiai yang besar. Dengan jangka 2 tahun harus kiai diberikan jamuan racun yang membunuh. Lalakiannya muallaf, dididik akhlak baik, rupa baik, lamah limambut, dan diberi modal banyak bisi harta. Masuk Islam, membantu pembangunan-pembangunan Islam si muallaf ini. Sehingga habis separuh nantinya pembangunan-pembangunan Islam dari si muallaf tadi duitnya. Namun, muallaf itu dapat duit dari mana? Dari Dajjal alias haram. Maka pembangunan itu hukumnya masjid haram, langgar haram, sekolahan Dengan jalan modal yang haram ini dibikinkan untuk tempat dan untuk makan minum pakai sebagainya. Urang Islam kalu kada sadar, ini adanya mualaf yang begitu, baik babinian, baik lalakian. Banyak kita di saudara urang Islam. Padahal ini adalah sangat berbahaya. Kita kada boleh buruk sangka, tapi wajib waspada. Sekarang diumumkan, setiap pondok atawa orang yang mengaji di sini, di mana tempatnya sudah tahu dan waktunya sudah tahu, jangan lupa waspada adalah wajib. Jadi nang bisi Honda wajib waspada terhadap Hondanya. Laporan bahwa hari Minggu tadi 21 Honda yang hilang dituntan maling. Kita sedih, sedih merasakan dan kita malu. Kok di dalam majelis yang begini masih banyak malingnya? Jadi kepada nang kehilangan Honda, tolong lapor lawan ulun berapa jumlah samunyaan harganya itu. Bukan ulun nak ganti, ulun nak tahu banar. Dikiranya nak ganti, ya kan kada. Jangan lengah terhadap harta, karena harta kita, Honda dan sebagainya, amanah dari Allah. Wajib kita memelihara amanah Allah, bukan memelihara harta kita. Kalau harta kita aja, masa bodoh hilang. Kalau harta Allah, kita kada menjaganya sampai hilang, gimana tanggung jawab terhadap Allah yang benar-benar memiliki itu? Balas mati kita berabut lawan maling karena harta Allah jangan sampai diambil maling. Mati kita syahid. Kiranya cukup sekali ini pengumuman kepada seluruh hadirin agar berhati-hati, waspada terhadap kendaraannya masing-masing. Pahamkah? Nah, dan babinian-babinian atas nama aku ikam manyampaiakan supaya jangan baagak hari Sabtu kemarin. Sebab baagak itu maundang akan maling dan jempret. Kada usah babonet, bagalang, bautas, bamedalion. Mangaji hari Sabtu kada usah baagak-agak. Nang diagak kita ada jua, lalakian saikung kadada, 10 ada. Mulai tu lalakian hari Sabtu pina bakajal-kajal, nah, pinanya maka sudah ditangati. Aku aja nang bagi gurunya basambunyi dalam kamar saurangan. Inya maka am cuci mata. Nang yaghuddu min absarihim kada taamalakan lagi. Yaghdudna min absarihim kada taamalakan lagi. Al-Quran udah diinjak-injak. Sandal kalau perlu, bagaimana aku sudah sampaikan, dibuat di dalam plastik. Bawa dia duduk di higa sumbahyang. Jadi kan kalau mencari lagi nak buruk, banyak ambil plastik tadi, pasangnya begitu, kada takalurut lagi. Kalau pina kena maling, coba bapadah takalurut. Inya basandal, sandal kapit, saurang bau matu. Sekali bulik bau matu dipasang. Maaf lah jar, ulun anu, anu apa namanya? Hah? Salah pasang jar. Jauh banar nang sandal kapit wan bau matu kan balain. Rasanya aja udah balain, kaya maling jua ai. Kada papa pang supaya kambing selamat, saya selamat. Maksudnya harta Allah Ta'ala nang dikait kita selamat, urang kada badosa. Lamun urang kan manyimpan harta kita gara-gara kita itu, apa ngarannya, taksir, maka urang badosa, kita lawan Tuhan tasalah. Kanapa nyawa kada manjagakan harta unda? Apa lamun sandal dipaku misalnya di situ nah. Kena handak bulik mamacul pakunya kada lambat kan. Sambada jua pang dara nang handak manuntut ilmu tah baagak banar. Jadi dimapa maling pian nah? Nang di sebelah kiri itu malingnya, nang di situ di hadapan, di belakang, di kanan, ampat penjuru bubuhan maling. Jarnya harinya hari Sabtu, ayo operasi kita. Hari ini hari apa? Hari Kamis, hari ini hari apa? Ahad, operasi kita. 21 jar hari Ahad tadi hilang Honda. Kada mau guru, anu guru alim dunia kan. Manangis ulun dah dalam diri, pertama supan lawan Tuhan. Nang kedua, kasihan lawan nang anak buah nang mangaji di sini, urang handak menuntut ilmu, sakali buliknya hanyar tatawaan mendengar kisah Palui, limbah bulik manangis. Napa kamu bahilang? Model ulun jua bahari. Naik kelas sekolah, imung arwah abah. Bulan puasa tukarakan sidin jam tangan dah. Nang pina bagus lihatannya, harganya murah, mereknya Samson Andalila. Untung buka sembahyang, lalu makan. Kenapa parut handak membuang kotoran, handak berak? Berhubung jambannya sebuah, urangnya banyak di rumah, aku tulak ka jamban masjid. Batang banyu. Sapu tangan buruk ada. Jam tadi dipuntal di sapu tangan, diikat, diandak di dalam kantong baju. Jam hanyar Samson Andalila. Di belakangnya itu tulisannya adalah apa ngarannya itu? Stainless steel back, artinya takuyak, kada kulawas lah. Kalau ada backnya itu, kalau tulisannya bak, bacanya back. Jadi orang-orang nang Inggris itu kan tulisan bacaan lain, udah menakut. Yes, English speaking. No smoking. Good night. Good morning. Good gin banyak nang kuning di abah. Tahi tarutan. Untung buang banyu nyaman tarut. Keluar, ai. Sapu tangan takaluar sebelah, bejuluran. Digagap-gagap, kadada lagi jam. Jam tangan kadada lagi. Rupanya maling ini mitihi. Ai, di situ maandak jam. Bajunya diandak, disangkutakan di luar. Itu pang. Nah, ini, nah, jadinya seorang nang salah, ya, kabagi itu dibawa ka dalam jamban. Ya, bisa dilarutak ini jamban masa. Nya kesarikan malingnya. Tatapnya sambil babawa orang, sekali tuntung, ada di kampung Melayu. Kada wani bulik ka rumah, singgah ka wadah Guru Sulaiman Tabib. Lapor, ulun dapat musibah, kahilangan jam. Lalu sidin gurunum-gurunum babacaan, apakah kada jua. Ujar sidin nang manjumput kada urang jauh. Lamun ada rezeki nyawa, dibulikakan urang haja. Itu aja suara sidin, sidin guru pang. Jadi kalau handak badusta, nang manjumput kada urang jauh. Memang kalau jauh kada kawa ngambil. Lamun ada rezeki nyawa, dibulikakan urang haja, bujur kada? Bah, napa buliknya? Kada manangis. Kalau bujur, kalau jujur bulik. Untung ka rumah abah kada manakuni. Mana jam? Ya, langsung manakuni kan apa? Kada manakuni sudah. Akhirnya sidin tahu kalo. Nah, tentu jam hilang. Tapi sidin kada mau iya jua, aku kada, sidin kada mau iya jua. Lek. Su, su, jar urang pulang. Ini ada jam saya bagus. Ngido. Potongannya nang kaya intal wayam. Bagus banar. Memanjang nang tu, kada bahalang. Ngido. Otomatis bacaannya, tulisannya otomatik. Harganya sekian suah. Ayahnya rupanya kasihan lawan anak. Tukarakan sidin. Waduh, ada naik daun. Asa Samson Andalila B naik kepada, hah? Ngido stainless steel. Nah, kalau backnya sekalinya buhan sungai gitu, urang toko 7, kita kok tetap toko 12. Digiam-giam kadang lah hidup. Bah, jaka ini ngaran mati bujur-bujuran. Ayah dinyungul urang pulang. Habis duit. Jar ayah, hanyar sing muya. Samson hilang, nang ini mati. Sama aja. Sama aja. Itu nang bahari, wahini urang bajujualan tu kada tapi ada urang manipu lagi wahini. Sudah urang mangaji barataan, ya paling 10 buku lagi maambil walu urang. Kada nang sapadangan lagi tu. Batasnya kita bapander Quran nang jadi pegangan kita. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum. Sedikit kadada kebaikan daripada kebanyakan omong mereka itu. Illa man amara bi sadaqatin. Kecuali menyuruh urang basadaqah. Jadi batasnya kita bapander menyuruh urang basadaqah. Tapi jangan labih, nya ada. Handakkah nyawa basadaqah lawan unda? Unda nang manarima jadinya. Nah, itu ngarannya ulama, ulama, ujar Pak Hilmi kah, ulama lukah. Maajar saparti mamasang lukah. Lukah sawa, mun iwak tamasuk dalam lukah, ngalih banar mangaluarakan. Amunnya kaluar jua, pasti ada tandanya. Kapalanya lengkap. Artinya, duitnya masuk nyaman, kaluarnya bakakarasan. Itu ulama lukah. Ada ulama tampire, jar nang ini, ada. Ulama tampire, ulama lukah. Aku ni nang jadi tahu ini, arwah Nini Salbiah, pura-pura minta banyu tawar ka iwak, padahal sidin balajar. Nah, urang bahari manyamarakan mangaji ilmu ma'rifat, cara-caranya baelang minta banyu tawar. Padahal balajar, ada kasempatan balajar, mahadang guru bapander. Munnya kadada, balajar. Dan jadi khodam di sana, kan urang banyak minta banyu tawar sidin, maisiakan botol-botolnya apa. Bulik pada sidin basasapu ku arwah Nini Salbiah, ngaran anak Nini Salbiah, ngaran kuitan arwah ayah. Keturunan Tuan Giat. Heeh, Tuan Giat gin sama Tuan Guat. Tuan Guat kawin lawan Kalampayan, Tuan Giat kawin lawan Qadhi Haji Abu Said, Tunggul urang dan Mukmin. Dangsanaknya Tuan Giat, Tuan Guat, ada lagi Abdul Latif. Abdul Latif. Nang batiga ngini Cina masuk Islam, manyampurnakan Islamnya. Saikung kawin lawan Datu Kalampayan, saikung kawin lawan Qadhi Haji Muhammad Said Tunggul Urang, saikungnya Abdul Latif, artinya mempunyai beberapa anak nang soleh, di antaranya Mufti Ahmad Manja, nang kuburnya di Brunei Darussalam. Tiga bersaudara ini anak lawan Kapten Kodok. Kan Kapten Kodok, Kodok kok bisa jadi kapten, ada mayurnya, Pak. Jadi kalau bagabung anak kodok lah, lamun inya Tuhan menghendaki jadi wali, jadi ulama, jadi aja. Coba ini contoh sudah. Sebaliknya, anak ulama, apabila Tuhan menghendaki masuk neraka, jadi pengedar narkoba. Anak ulama begawi di tempat beribadah. Bagaimana ayahnya dalam kubur? Supan dan malu. Nabi Allah Musa alaihissalam menjadi rasul. Siapa nang maharagunya? Fir'aun. Musa Samiri, raja munafik. Siapa nang maharagunya? Jibril. Udah cukup aja udah di situ. Jadi bukan terletak kepada si nang maharagu, tapi memang nasib masing-masing. Apabila nasibnya bagus, di mana pun berada tetap bagus. Kalau nasibnya buruk, di golongan urang nang bagus, inya sakalinya nang jadi penipu. Memang nasib-nasiban. Jadi menyuruh orang bersedekah, satu. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, atawa menyuruh urang mangarjaakan yang diridhoi Allah Ta'ala. Nah, ini umumnya. Sadakah tadi udah termasuk dalam ma'ruf jua. Paham kah? Napa aja nang diridhoi Allah, ngarannya ma'ruf. Napa aja. Kita menyuruhakan urang dengan lidah, suruhan nang lidah kita ini adalah diridhoi Allah, ngarannya itu tepat menggunakan lidah. Seperti guru melajari muridnya, kaya ini sumbahyang, jangan kaya itu. Membaca ra, Ar-Rahman, jangan Ar-Rahman, bakaliru. Jangan, itu guru tu malajari ngarannya ma'ruf. Amar ma'ruf. Jadi kalau guru itu buka majelis tidak ada mengupat orang. Tetapi guru itu memadahkan, nang ini kada bulih, ini kada bulih. Cuma si nang bersangkutan menyangka bahwa guru mengupat unda. Padahal kada, nang ngaran mangupat itu, masdarnya napa ini, maka yaitu nang secara umum namanya nasihat atau ma'ruf. Kada batuju, kada batuju. Kalau inya batuju si A si B, itu namanya ngupat. Ini supaya perbedaan kita tahu. Cara aku nang wahini pulang haja nang mamadahakan, baapa jar mangaji lawan guru nang fasik itu. Kan jelas aku tu, aku dipadahakannya fasik, jelas itu, itu namanya kada mamadahi lagi, itu manyambati ngarannya. Itu saya batuju, bukan umum. Kalau itu janganlah baguru lawan fasik, nah itu umum, namanya ma'ruf. Sambungannya, apabila inya jadi imam, jangan diikut, karena inya fasik. Itu sambungannya panjang jangkau. Nah, Rasulullah menjawabakan panjang orang itu. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Shallu khalfa kulli barrin wa fajir." Ujar Nabi dalam hadis nang sahih, "Hai umatku, sumbahyanglah berjamaah, walaupun imamnya itu fasik." Napa lagi? Jadi jelaslah sudah bahwa imam nang fasik sah haja diikuti jadi oleh si makmumnya. Itu aja, Pak. Masalah urang nang menuduh-nuduh kaya itu tadi, itu lain, masalah lain lagi. Pasti ada urusan nang lain daripada itu. Baumpah-umpah tangan lah. Jadi kita ada urusan yang lain tuh, ada bakat, ada permusuhan yang lain apa bakatnya. Jadi diumpat-umpatkan. Kita bergembira karena Rasulullah menjawabkan, "Sallu khalfa kulli barrin wa fajir." Aku sekarang sembahyang mengikut imam di dalam mihrab karena merasa diriku ini kotor, kada bisa baparak urang dan kada bisa terdekat Tuhan. Seperti urang bawas-was aku sekarang ini, seperti urang bawas-was. Asa kasian urang nang baparak lawan aku, kasian urang nang anak itu. Jadi udah ada pikiran ini, sekarang sudah ada pikiran handak menjauh diri. Bukan urang jahat, saurang nang jahat. Kukira kambing saurang ini seperti kambing nang basira karangan, kasian urang nang sehat-sehat kena umpat gaum jua. Sudah ada pikiran itu. Jadi ma'ruf tadi ma fihi ridallah. Tiap-tiap perkataan nang diridhoi Allah, kita mengeluarkannya adalah memang batas sudah itu. Pertama, menyuruh urang bersedekah. Nang kedua, menyuruh urang mengerja kebaikan. Apabila mengerja kebaikan, isinya menahan kejahatan. Ya kan? Amrun bisyai'i nahyun, apa, nahyun an diddihi. Kemudian, au islahin bainan nas. Ini batas pertama. Atawa maakur di antara manusia nang bakalahian. Kalau urang tah laki bini bakalahi, lah, laki bini bakalahian, kita nang mandatanginya, kita penderi, nang bini dipenderi, nang laki dipenderi supaya inya akur. Wan, nggih, islah tadi pang diakur. Jangan macam itu, sudah nang bini lawan laki bakalahi diumpati. Kulawarga nang bini umpat lawan nang bini, kulawarga laki umpat lawan laki. Nang asalnya apa, ganting menjadi tagak. Atawa nang asalnya urang kada bapapa laki bini. Apa tuh, ujar anu. Ya, ikam tahu, labih lagi ikam nangis daripada aku. Napa? Napa, Cil? Laki ikam aku malihat urang bagandengan pulang lawan si ini, Pak. Napa mau, ya lalu nang bini mau, datang nang laki mangatawa dia langsung. Jangan lagi sentuh saya. Habiskan keinginan nafsumu dengan ini, Cil. Gara-gara acil ini mambawa kabar nang luput sama sekali. Ini Cil tuh di Jakarta, saurang bakumpul kan. Cucuk betul nih. Artinya ada urang nang katuju anjur akal. Namam artinya adu, adu wasah. Janganlah berkata-kata adu wasah. Janganlah berdusta. Janganlah manyalahi janji. Janganlah mangupat orang dan sebagainya. Kemudian sebagai penutup di sini nah, ujar urang bahari dalam kitab, seandainya kita mengucap dengan lidah, iblis laknatullah alaih. Salah kah kada? Salah kah kada? Kada. Memang iblis itu berhak untuk disumpahi. Tapi kalau kita ganti iblis laknatullah alaih diganti dengan subhanallah, lebih baik membaca subhanallah daripada menyumpahi iblis. Urang bahari. Nah, tinggal itu cukup dulu. Supaya kita jangan terlalu banyak kewajiban meyakinkan Tuhan bersifat mendengar, mustahil Tuhan itu tuli, dalilnya itu tadi. Anu, wallahu sami'un alim. Kemudian amalannya jangan bapandir nang haram. Nang kedua, nang kada bertaubat. Adapun pandir nang disuruh hanya tiga. Pertama, menyuruh urang basadakah. Dua, menyuruh urang maharga kabaikan. Tiga, maakur antara dua orang nang bermusuhan. Basar, ini sifat Tuhan lagi. Apa artinya malihat? Jadi kita bisi Tuhan, ngarannya Allah, sifatnya basar. Senantiasa Tuhan bersifat basar. Dan basar Tuhan ini satu dan kada sesamaannya. Paham kah? Nah, itu. Apa artinya melihat? Maka mustahil buta. Nah, bisi Tuhan nang kada buta. Untung kada? Hah? Untung kada? Tadi bisi Tuhan nang kada tuli. Ini bisi Tuhan nang kada buta pulang. Untung kada? Hah? Ini urang bisi bini nah, buta kada, tuli kada. Nang ini bisi Tuhan, buta kada, tuli kada. Mana untung? Untung nang bisi Tuhan nah, daripada bisi bini ini. Tuhan kada minta ongkos, kalau bini, hah? Nah, macam tapih sorong dan salawar sorong. Bulat-bulatnya. Itu perbedaannya, Pak, supaya nang sudah tua-tuaan ini dialih-alih cinta pulang. Jangan kaya nang membunguli aja. Mun mengasihi nang membunguli, sorang rugi. Dialih-alih ya, sudah 60 umur sedang aja. Sedang aja. Dalil firman Allah Ta'ala, "Wallahu basirun bima ta'malun." Bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Kada ada nang lepas daripada penglihatan Allah. Hah? Di mana aja bersembunyi tetap kelihatan Allah. Kalau nang semalam, di mana aja tetap ketahuan, ketahuan Allah. Tahu aku, aku tahu. Rami banar pian ini, aku tahu. Rami banar. Urang nang tulak babuat di beca. Di mana becanya? Coba pas urang beca lawan kawannya. Aku tahu aja. Si bini-bini ini bingung. Napa ini tukang beca aku tahu, aku tahu. Sabab bini-bini ini kada umpat ngaji. Coba. Ini bingungnya. Ada tukang beca umpat dua banar kaduanya. Napa dapat? Aku tahu. Nah, aku pun tatawa. Nang tahu. Aku tahu. Ingin aku tahu apa sudah, kada wani nang aku. Aku tahu. Di kantor misalnya, anak manambahi nol sedikit, sedikit aja nol ditambahi. Aku tahu. Kada jadi mamajahi. Di Padang misalnya ada para urang, maka haus banar lah para-paranya, aku tahu. Mambulikakan tu para, walaupun sudah dijemput. Ini sabab, ya, urangnya kada babuat. Jangan sabab pulang tu para urang. Banyak aja di kampung yang macam-macam. Tapi sama pun urang berapa buah. Ah, buah, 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 tambahin sedikit. Buah, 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 tiga. Nah, itu ngarannya ittifaq. Ittifaq ngarannya. Itu buah, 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 buah. Melanggar akan sumpah jabatan. Tuhan melihat, Tuhan mengetahui, Tuhan mendengar. Nah, ini supaya kita menjadi orang baik. Ada pengawas di diri kita sendiri. Apa pengawasnya? Ilmu ma'rifat. Ilmu makrifat mengawasi diri kita sendiri sehingga kita tuh tidak terjerumus kepada sesuatu yang tidak diinginkan. Apabila urang bagus, tandanya insan maulahakan panasehat ada di awaknya sendiri. Tanpa orang lain menasihati, di awaknya sudah ada panasehat. Apa panasehatnya? Ilmu makrifat. Aku tahu. Tetap aku dandani, tetap aku lihat. Siapa wani? Aku tahu. Sembahyang. Waladhdallin, amin. Sorangan 20. Kanapa rakaat kadua? Mintuha bangun. Kada manjapal ka bahu, kada mintuha. Cuma basuara banyaring. Makmuman lillahi ta'ala, waladhdallin. Lalu si imam yaitu minantu handak balagu. Handak balagu. Gara-gara mintuha di belakang handak balagu. Niatan pabila balagu, mintuha kena sayang. Pabila sayang, buang fokus sidin atau dimodali. Aku tahu. Aku mendengar. Aku melihat hati ikam. Kedua ni, tetap lagunya lagu Tingkalung Sangkut. Bagaimana rakaat pertama jua. Lamunnya kada aku tahu itu hilang, aku mendangar hilang, aku melihat hilang, yang terjadi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah Allah, Allah, jangan Torah. Iya, sudah. Bujur. Coba. Matinya pang. Permulaan mulai balik sekitar 20 mengaji. Supaya mulai awalnya kita bersih, tetap menjaga kebersihan, dikunci kebersihan tadi, jangan sampai masuk kotor. Kan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita lahir tu bersih, dan balik mulai sudah kotor. Supaya jangan sampai kotor, nang dikaji kitab 20, tapi kita kada bawa. Nang balik nang dikaji banyanyi, manggambar. Ya kan ya? Kan tak manyanyi, tak manggambar, tak baupon. Nang wujud kita bapa, kita kan pasti malajari itu. Maka sifat banar kan ngaran banyanyi, manggambar, bahitung, sifat banar masuk di utak daripada wujud kita bapa. Coba baca anak buah kita. Nang lain dari agama itu sifat banar masuk di utaknya. Kenapa agama itu lambat banar masuk di utaknya? Manangis kita mikirakan anak kita ni, aku sakalinya mati. Mun ku mati, harapanku kan baulah anak bapaluk kuning supaya inya ni alim pada aku. Sakalinya kaya ini, mbah urusan dunia sifat banar di utaknya itu au mikir. Mbah urusan akhirat utaknya itu kanapa ini? Sakit hati kita. Tahu lah ikam? Kada nang sedikit urusan agama, kayaknya paham banar urusan dunia kada bisa. Hanyar umur 6 tahun sudah bisa dihitung duit. Ada urang bisi anak umurnya sudah 7 tahun, kada tahu di duit. Cuma nang tahu nolnya lima itu aja. Ada. Nah, itu cirinya ini bakal urang ahli akhirat, bukan ahli dunia. Ada nang hanyar bisa bakambar, udah. Yoi, mulai atap nagari apa hitam. Lagunya itu, Pak. Hanyar bisa bakambar sudah kaitu. Berapa pun sebiji apa pisangnya? 200. 200 kali dibunuh. Nah, itu mahawang tu pang. Itu sangsara jadi Yahudi tu nah. Bulik ya ka rumah bawa anak-anak kita nang cagar ganti kita kalau kena kita mati nih. Nangapa urusannya itu nang paling sifat masuk akhirat kan ini. Kita badoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Minta dzurriyyat kita ini manjadi urang saleh. Qurrata a'yun itu maknanya saleh. Basar artinya Tuhan malihat, mustahil buta bahirnya firman Allah, "Wa huwa basirun bima ta'malun." Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin yang takut bahwa ia tiada membuat maksiat. Stop membuat maksiat itu, stop. Maksiat itu macam-macam barangnya. Riya, maksiat. Ujub, maksiat. Takabur, maksiat. Atik, maksiat. Panyarikan, maksiat. Kada panyabar, maksiat. Sangkal, maksiat. Sabuah sangkal nang lainnya takbur, itu kada riba. Sangkal, sangkal, mangkal. Dak bini mati, sangkal, mangkal, sah. Biar pang bini mati, mencari nang lain pulang. Mencari pulang nang lain, 2 malam mati pulang. Apa yang mencari nang bisa mati, bisa mati? Coba halal haja yang jadi larang. Nah, aku ngaku dulu. Matinya pang sifat 20 dilajarakan sampai paham. Lamun kada paham, batakun. Limbah sudah paham, hanyar mempelajari napa-napa marasuknya, artinya manapalnya. Supaya jangan sasalah manapal tiang urang salah. Dulunya di muntung apa nang karas kuat. Ingat lah, umama, umama, lakasi, lakasi, masuk, masuk. Ayo nah, jar umanya. Wa, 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 wa. Artinya, kada kawa lagi kuat dua bulannya, diingat kada di situ. Hanya kada tahu cara manapal. Ilmunya sudah tahu, manapalnya kada bisa. Belajar lawan guru di mapa marasuknya, ujub dari mapa manapalnya. Jar guru, satiap nang maujud, boleh dibagi ujub Tuhan. Bang, napa wan? Nang itu. Nah, cangkir tu nah ada kah? Nggih, ada. Ingatakan nang bujur-bujur ada Allah. Jadi cangkir tu kan, itu kada bujur adanya. Oh, jadi berbeda lah wujud cangkir dengan wujud Allah. Ih. Jadi ka mana aja mata malihat nang maujud, ingat lawan nang sebenarnya. Ada nang dilihat mata ini, sasalahnya. Sasalahnya. Nang kada lihat lawan mata, yaitu nang lalawanannya, itu nang sebenarnya. Jadi setiap mata melihat nang maujud, kada terbimbing daripada nang bersifat wujud hakiki. Diamalakan itu, diamalakan wujudnya, nasibang pulang. Sama. Ya kan? Gembira hati kepada Allah. Muntung, alhamdulillah. Anggota gunakan untuk nang ridha Allah. Syukur ngarannya. Ha? Baqa, banyak-banyak kaya baistighfar. Tajua-jua ya mangarja dosa. Sebab sorang cagar mati, Allah Ta'ala kekal, sorang kada. Saterusnya nang kaya itu tah. Sabigi, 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 sabigi itu lawan amalnya. Lamunnya dipakai, insya Allah ikam marasa surga sudah di dunia ini. Biar kada surga di akhirat lagi, di sini udah surga. Ini napa? Duit banyak, darah, rumah gonol, anak ada, tapi kanapa jadi tang pina siut-siut ja? Kadada tenang-tenangnya. Napa lamun urang ni kada masuk surga nang di sini? Surga makrifat inya kada masuk. Coba lihat orang makrifat. Dapat surga di dunia sudah, liman khafa maqama rabbih jannatan. Gembira terus-terusan. Baduit kah kada kah? Inya kada masalah duit pang. Masalahnya Tuhan unda Allah kada bisa hilang, kada bisa mati, kada bisa buta, kada bisa tuli, dan alim banar urangnya. Sugih cagar unda pulang kasugihan sidin. Coba hati lah. Nah, duit berapa juta? Ini duit sidin nih. Cuma sidin kada mamakai. Ujar sidin akan andika. Apa itu Tuhan tu jar urang Hulu Sungai kah? Kadinya pang kada. Mbah Tuhan bisi duit pula. Gasan sidin lah. Gasan kita. Lihat urang arif billah, berataan sugih. Tapi ujarnya ini duit Allah Ta'ala. Sidin memadahkan kasugihan sidin lawan unda, sakadar nang di rumah unda sini. Kada mangakuinya. Mun ada urang handak maminta, handak mainjam, dipariksanya dulu. Mun urang ini kada baibadat, nyawa jangan mainjam duit di sini. Membantu urang maksiat. Urangnya sumbahyang kada, puasa kada, bajakat kada, anu, baibadat kada, macam-macam. Lalu susah hidupnya. Kita bantu, kita bantu haram. Sabab itu menulungi inya maksiat. Lamun urang nang saleh, wali, ulama besar, lalu kita serahkan duit ka situ, tepat sasaran. Maginnya sidin baibadat bahimat, karena ini tepat sasaran. Urang tak mangaji jauh-jauh, tukarakan Honda. Bah, nang ngarannya mangaji siang malam, asalnya samalaman aja. Ini saban malam mangaji, Honda ada. Coba lamun anak kita nang kada kuat lagi agamanya, tukarakan Honda, saban malam kepala pendas. Napa garang di situ ada? Wan, nah, tahu jua, mun pian tahu, bisa ngurang. Tahu pang. 18 tu ada napa bahari bupati? Pambatuan jar bupati bahari. Imung anak ditukarkan Honda. Sakalinya haro kada bujang lagi anak, kada bujang lagi. Ngalih ikam kita. Jadi balajar ilmu sampai paham makrifat, cara mamakainya pulang sampai paham jua. Munnya kada paham cara makainya luput. Viagra insap, karasnya diilah. Cara mamakainya salah. Caranya bujur aja sudah. Maka sedikit pang tu mencari guru tah nang ilmunya pas, mamakainya sidin pulang nang mamadahakan cara mamakainya, ngalih mencari guru kaya itu. Idza talabta qari'an wajadta katsiran. Ikam mencari urang qari banyak. Idza talabta tabiban wajadta mitsla dzalik. Mencari dokter seperti itu jua banyak. Pahamlah? Wa idza talabta man yadulluka 'ala Allah wa yu'arrifuka bi 'uyubi nafsik lam tajid illa qalilan, fa in dhafirta bihi fa amsikhu bi kilta yadaik. Mun ikam mancari urang nang malajari, sarta malajari caranya pulang mamakai, sedikit urangnya. Tapi pabila sudah pakolah, acak dua belah tangan, jangan dilapas lagi. Ujar kaya itu tulisannya. Dua-duanya nang malajari ilmunya sidin, cara mamakainya sidin pulang malajari, napa pulang? Kamana pulang kita? Kamana pulang? Buka kamana pulang? Napa cari lagi? Tiada membuat maksiat. Kenapa? Sebab Tuhannya amat melihat akan segala perbuatannya adanya. Kada wani, tananak telah mulai balik, dilajari nang ini adalah nang Tuhan terus-terusan melihat ini, kada waninya. Kada wani, sebab kemana aja kada kawa bersembunyi, kelihatan Tuhan terus. Di mata-mata Tuhan terus. Coba hati ikam bubuhan-bubuhan nang manusia biasa telah, itu ada mata-mata. Ada mata-mata. Padahal mata-mata itu mun inya disogok, bisa pura-pura kada melihat jua inya. Ya kalo? Buktinya minuman keras dan sebagainya kenapa jadi tambus masuk? Sebab nang menjaganya ini mbah disapal liur itu jadi masuk. Kada kuat iman, nang ditugasakan manjaga di situ kada kuat iman. Istilahnya urang disuruh jaga gawang, inya indah uyuh. Mbahnya datang urang bawa bola, bajauh inya masuk terus. Urang tatawa, inya geli. Kanapa jar urang jadi geli? Unda kada uyuh. Mun mambarak bola nitu inya uyuh unda. Coba lamun penjaga gawang nang paling hebat banar, malah babinian tu. Hebat banar penjaga gawangnya, buktinya saduniaan kada kawa masukan bola. Aku melihat ai. Aku mendangar ai. Aku tahu ai. Nah, kalu urang nang bujur-bujur mampanaakan diri di sifat ilmu, napa aja inya tahu. Memadahkan ikam. Sebab inya kada merasa dirinya berilmu. Dihilangakannya ilmunya. Baganti dengan ilmu Allah. Maka samunyaan kadada talindung. Demikian urang nang maamalakan sifat basar dan sama. Pabila inya yakin, aku buta, aku tuli, sama sekali bukan buta tuli, diganti Tuhan dengan basar dan samanya, maka semua didangarnya dan semua dilihatnya. Itulah yang dinamakan kasyaf hissi dan maknawi, yang disebut khalifah Rasulullah. Dua kasyaf dapatnya, hissi dan maknawi. Melihat benda nang gaib tanpa melupakan Allah. La ilaha illallah, la basira, la ilaha illallah, la sami'a, la ilaha illallah, la alima. Nah, itu maknanya lawan urang itu. Sehingga inya itu kakaya tahu samunyaannya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bini sidin sabahagiannya barahasiaan masalah kaduniaan. Pahamlah? Bagitu Nabi datang, Nabi badahulu mamandar. Padahal inya barahasiaan. Dipender Nabi badahulu, nang inya bapandar babisik tu dipender Nabi. Padahal Nabi waktu tu kadada. Ujar bini Nabi batakun, "Man amba'aka hadza?" Siapa nang manyampaiakan lawan pian? Padahal ulun basasambunyi sudah. Qala nabba'aniyal alimul khabir. Allah nang mangatahui dan malihat mandangar itu nang mamadahkan lawan unda. Di sinilah urang baiman nang sampurna, nang ujar Nabi, "Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah." Waspadalah terhadap urang-urang nang baiman sampurna, karena inya dibukakan hijab, malihat melewat nur Allah Ta'ala segala macam. Di dalam melihat segala macam, kada lupa dengan Allah. Itu namanya mengumpul antara dua kasyaf, maknawi dan hissi. Sekalipun kasyaf hissi itu tidak muktabar, nah, tapi namun untuk kesempurnaan. Nah, muktabar kasyaf maknawi, yaitu la maujuda illallah. Kita kembali, Allah Ta'ala sifat sempurna, mustahil kekurangan. Gembiralah hati kita, jangan duka cita lagi karena bisi Tuhan nang sempurna. Dan kepada kita hendaknya baapa aja, jangan lupakan kesempurnaan Allah. Nang dilihat, didangar, nang dirasa, dipakai, diminum, dimakan, itu semua kesempurnaan Allah. Pahamkah? Nah, apa aja itu amalannya nang secara global itu tadi jumlah. Kemudian yang bertafsir wujud. Nah, yaitu amalannya setiap mata kita memandang benda, ingatakan nang bersifat wujud hakiki, artinya sebenarnya, yaitu Allah. Nang benda ini kada hakiki, artinya kada sebenarnya. Sebab asalnya kadada, akhirnya kadada. Hanya ini dorongan bagi kita nang utak handap melihat nang kada bujur adanya, ingat lawan nang sebenarnya adanya. Tapi kalau urang nang sudah kuat, kada perlu nang bacontoh-contohan, kada perlu bacontoh-contohan nang ini lagi. Langsung nang hakiki itu pang. Ya, nang sampai terucap anallah kah? Ma fil jubba illallah, iya kah? Urang sudah ka sana gitu urang itu. Siapa wani menyalahakan? Siapa wani menyalahakan? Memang kada sebenarnya inya ada. Napa nang ada tu Allah? Macam apa ikam? Apabila ada tu Allah, nang baucap itu siapa? Nang baucap anallah tu siapa? Nang ada, bukan manusia ini, nang mendangar ni, nyawa aja mengaku Allah. Ha, kalau nang lain, lain bidang ni, lain kelas. Lain kelas ngalih urusannya. Ngalih banar pada, maka sudah dipadahkannya perbedaan kelinci suanang lawan burung suanang kan berbeda. Berbeda kalo kelinci suanang lawan burung suanang berbeda, sudah kalo dibacakan. Nah, itu jauh bedanya kalau kelinci suanang dipusut-pusut teguring, kalau burung suanang dipusut. Nah, tahu ai guru, penjawabnya guru saja. Melihat nang maujud nang majadi, nang wahmi dan khayali, kita tatawa. Kanapa? Karena nini palsu. Karena ada pengajian pang sudah. Wujud nang asli, nang kada palsu, nang dilihat dengan mata hati. Mata, mata hati. Jadi kita kada terpengaruh dengan yang dilihat oleh mata, mata kepala. Secara aku. Saikung barang nang mangarti, nah, panderku ini cukup aja udah, kada usah barataan. Kidam, syukur. Sebuting aja diambil sudah. Jangan sakit hati lagi, mintu aja udah, kada bunyi banyak lah. Biharau nah unda jar. Biharau nah. Sandal hilang hari ini. Bajualan kada payu, toko unda diambil urang. Usang. Ai maka sudah balajar, kidam, aturannya kada boleh sakit hati lagi. Unda kada sakit hati jar, cuma pusang banar ai. Baka. Siapa nang bersifat baka? Ah, Tuhan lah. Nyawa pang mati cagarnya. Bapak, ingat-ingat ya. Mun cagar mati, ingat-ingat. Kalau pina kena ditakuni Mungkar Nakir, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Napa jawaban? Harayan Abu Nawas. Abu Nawas, ujar Raja Harun Rasyid, Abu Nawas ni mun manusia aja mahadapi bapander kalah terus. Inya kena kalahnya lawan malaikat. Garing Abu Nawas. Nah, jar raja garing sudah. Mudahan unda menemuni kena munnya mati. Unda handak mangatahui kaya apa inya lawan malaikat, menang kah kalah kah. Sebelum mati Abu Nawas bawasiat lawan bini, mun aku mati kena tulung dipundut lawan kapan, yaitu kalambu ambututku nang sudah batahi umanan ngini. Memang kadada bisi nang lain. Nya biasa urang nang pintar banar kaitu aja nih susah hidupnya. Harayan nang pina bungul, banyak banar bisi dolar. Manyimpan di Swiss lagi. Gitu urang banyak lagi ampunnya. Dajjal jua nih, Kak. Sudah. Ini kisah nah. Mati Abu Nawas. Ujar raja, tabuk luang dua. Batatai. Kada urang wani, raja nang manyuruh. Kada tahu urang nang apa jadi dua betabuk batatai. Mbah sudah tuntung Abu Nawas dipatak, bulikan kalo urang. Raja masuk ka lubang nang sebutingnya. Ditabuk raja. Dicolong, kalihatan. Nah, Abu Nawas barabahan. Datang Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" ujar Abu Nawas. "Ulun mati lawas. Dalilnya kapan ulun buruk. Nang patut pian datangi nang di subalah nitu." Nang di subalah kan raja. Ma raja bukah, maka pakaian karajaan ya tabuka. Hai, Abu Nawas. Nang di sebelah inya, nang ditakuni, nang hanyar mati tu nah. Kan coba ikam. Limbah itu kata lagi mau kah menyebelah. Lamun nyamuk lagi menyebelah berarti dapat aja nyambung uli lagi. Aku tahu eh. Aku mendangar, aku melihat eh. Lamun kita ni lah baibadat, kalihatan Tuhan, kadangaran Tuhan, katahuan Tuhan. Coba lihat urang main sepak bola. Pabila nang menonton tu raja lawan permaisuri, bubuhan Korea ni main. Rajanya lawan apa, permaisurinya umpat menonton. Uma nang ngaran nang main ini ikam, Kong Hyong itu. Kada tahu dibatis lagi. Atah kanapa ka Kong Hyong, Lim Hyong. Banyaknya mati-matian. Tahu lagi ya. Biar mata kada kelihatan lagi, ya sama membrak jua ka bola. Korea, karena nang menonton ini raja dan permaisuri. Kalau kita baibadat ini nang menonton Allah dengan ilmunya sama basarnya. Kenapa kada gembira baibadat? Kenapa pina uyuh baibadat, pina kada gairah? Baibadat pina kada gagah, kada nasyat bahasa Arabnya. Semestinya kita garing, mbah sudah mulai baibadat, tidur. Semestinya minta. Ini kada. Datang garing, urang bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sembahyang pulang lagi. Aturannya, ini nah, apabila sembahyang nang menonton nih Allah dengan ilmunya, dengan samanya, basarnya, apa artinya? Manukari awak kita lawan sembahyang kita, harganya surga. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Kanapa jadi koler? Duit pulang. Nah, duit dah. Dapat duit 20 juta. Ya kan? Aturannya 10 juta dibagi-bagi. Gembira membaginya. Kenapa? Karena Tuhan menonton. Kita membagi duit itu Tuhan menonton dengan ilmunya, dengan samanya, basarnya. Artinya Tuhan membalas dengan surga. Ini kada. Berapa? 20. Jakatnya bayar ya. Seperempat puluh. Jakat lah. Aku mencari siang malam Datang-datang inya maambil badan jakatnya lagi. Barat mengeluarkan jakatnya. Hah? Datang pulang pina bapakaian pina napa-napa, pina bacoret-coret di sini nih. Pak, pajaknya, Pak. Ih, ih. Pabila kada bayar, awas. 2 bulan penjara. Maka sudah bayar anu jakat pajak pulang. Samestinya urang Islam ai, kita urang Islam sudah diwajibakan bayar jakat. Haram kita bayar pajak. Itu semestinya. Urang kafir karena tidak bayar jakat, wajib bayar pajak. Adil kada Tuhan? Lamun urang Islam, pajak kena, jakat kena. Hanya itu ngarannya sudah dipukul, ditinjak pulang. Tahu ya aku sudah nyampaikan nang benar nih, tembak urang lah, mudahan luput. Kada beperikemanusiaan lagi, kada beperhitungan lagi, urang sudah keluar duit jakat, kenapa dikenakan pulang nang ini? Napa lagi samuannya tidak apa. Mukhalafah hadis, Allah Ta'ala kada sama lawan makhluk. Amalannya banyak-banyak membaca subhanallah. Ya kan? Nah, amal batinnya yaitu kita merasakan kebesaran Allah di diri kita dan di seluruh makhluk yang lain. Maksudnya merasakan kebesaran Allah yaitu bahwa seluruh makhluk ini nol, tidak ada bacaannya kalau dibanding dengan angka satu dari Allah. Nah, qiyamuhu binafsih, Allah Ta'ala sugih dan pemurah. Sugih, pemurah. Amalannya apa sesuatu melaporkan kepada Allah. Melaporkan kepada Allah. Napa aja sesuatu yang terjadi, lapor kepada Allah. Ya Allah, Honda ulun hilang. Minta. Ini kadang mbah hilang sandal. Bro, sandal ulun hilang, tukarkan hanyar. Ka guru melapor. Qiyamuhu binafsih, apa sesuatu yang terjadi, lapor ke Allah, jangan ke makhluk. Wahdaniyah, asa pada zat, sifat dan af'al. Amalannya, jangan kada ingat semua kejadian perbuatan Allah. Tidak ada yang lain berbuat, hanya Allah. Tapi jangan lupa, kalau perbuatan itu bagus, tandanya si kita cagar masuk surga. Kalau perbuatan jahat, tanda kita cagar masuk neraka. Jangan tatawa kalau perbuatan yang jahat ada di awak kita. Dan jangan ungah kalau perbuatan yang baik ada di awak kita. Jadi ujub jangan, ya kan? Hah? Merasa aman pun jangan. Ini supaya jangan jadi ilmu sebuku. Kalau ya perbuatan Tuhan semuanya, mencuntan perbuatan Tuhan jua, kada sembahyang subuh perbuatan Tuhan jua, tatawa terus. Riba orang siang malam, sarumahan makan riba tatawa jua, kada mau. Tanda neraka sudah berapa banyak di awak. Itu harus kita berusaha karena kita diberi akal oleh Allah Ta'ala. Nah, kudrat jangan sombong, iradat syukur atas nikmat, sabar atas bala. Ilmu takut mengerjakan maksiat. Aku tahu ai. Hayat berserah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesudah melaksanakan syariat dengan sempurna. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Jangan taksir melaksanakan syariat. Udah sempurna syariat, baru serahkan kepada Allah. Jangan taksir. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Sama, jangan berkata-kata nang haram atau nang kada berfaedah. Basar, jangan membuat maksiat. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم يا محول الأحوال، حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf lah.